¡Hey! ¡Hola! ¿Cómo están? Y dirán, Zair, ¿por qué tienes un casco de soldado? Es que no me peiné. Bueno, en este video vamos a hacer al personaje de Wheezy, el pingüinito de Toy Story. Y ojo, no rellena porque sería muy difícil hacerlo rellenar. Y pues tampoco se articula porque ni en la película se articulaba. Resistente, de forma moldeable. Así que comencemos. Y los materiales que utilizaremos son... Una pistola de silicón con obviamente varitas de silicón, foamy de color amarillo, rojo, negro y blanco, una bolsa de foamy moldeable de color negro, espero que sí me alcance una bolsa, tijeras y un lápiz. Lo primero que haremos es sacar el foamy moldeable, todo el foamy moldeable de la bolsa e ir moldeando el cuerpo de Wheezy. Si ya queda en tus manos, cómo te queda el moldeado. Si eres bueno, muy bien, y si no, pues hazlo, practica y te saldrá. Así más o menos quedaría el cuerpo de Wheezy como un conito de nieve más o menos, así como la forma de un pingüino. También le hice los bracitos así, y los bracitos estuvo medio difícil, pero lo pude conseguir. Este sería más o menos la forma y le vas moldeando las imperfecciones y todo eso. Te saldrá muy bien. Después de hacer la forma del cuerpo, lo dejas secar horas o hasta días, no sé. Después haces las patitas, que es como un tipo forma frijolada, así las patitas de color amarillo, y para que queden así como patitas de pingüino, así más o menos. Después con foamy amarillo vamos a hacer estos triángulos equiláteros, más o menos chiquitos, no tan grandes, para hacer el pico. Lo doblamos y quedaría más o menos el pico de arriba, así como la ven. Y también el pico de abajo, lo hacemos dos triangulitos igual para después pegarlos. Y también vamos a hacer esta ruedita que sería como la pancita blanca. Así pues no tan grande, no tan chiquita. Ustedes calcúlenle qué tal el tamaño. Y después hacemos como un tipo triángulo que parece como el silbato y los pegamos los dos triangulitos así que quede más o menos la forma del piquito. Así calcúlenle los tamaños. Y así pues quedaría pegado. Y también le hice el moñito de color rojo, así muy bonito, muy elegante. Y así quedarían las piezas pegadas con silicón. Ya le pegué el silbatito y todo. Ya está pegado en su lugar perfectamente. Muy bonito, espero que a ustedes también les haya quedado así bonito. Y así quedaría Wheezy el pingüino al final. Todo lo que más me gustó realmente fue el piquito, porque se ve muy bonito con el silbatito del fondo. Y todo el moñito ya se lo pegué, la pancita, todo está pegado. Le hice unos ojitos más o menos de la forma del tamaño de Wheezy y unas cejas con foamy moldeable, y las pupilas de los ojos también con foamy moldeable. Lo aplasté nada más y quedaría más o menos del tamaño de un marcenito de Mattel. La verdad es que me gustó mucho, creo que ese ha sido mis favoritos de los que he hecho de Toy Story, y pues está muy bonito. Y bueno, espero que les haya encantado este video. Si fue así, suscríbanse y denle like. Bueno, creo que me veo mejor con el casco. Y espero que les haya gustado mucho el tutorial, el video, y que ustedes también hagan a su Wheezy y les quede nice. Adiós, y que sus perros no los muerdan. Perro del vecino. Bueno, pues adiós. ¿Ya se acabó? Sí. Bueno, sí les dijiste que se suscribieran. Sí, güey, sí le... Bueno, vamos por unos tacos. Abuelita. ¿Qué? Vámonos, pues. ¿Dejaste de grabar? Ah, no, todo está grabando. Bueno, deja de grabar, güey. Bueno, ya. ¿Cómo se le pica? Ahí, güey. Ok, ya. Adiós.